gelek ke Singgalan Jaya. Oke lah Singgalan Jaya. 10 ton 10.000. Singgalan Jaya. Bagi musiknya remix DJ Rio Kencana. Goyang lah, capek. Turunan nak ketek-ketek gua. Tapi sawer jangan lupa. Asy Reza aku kalau gapuk pendek mana? Gapuk pendek tapi goyangnya rancak juga.
bajito baraku. Bacinto dalam bacinto basayang tapi babagi barasonyo. Lagi babale tapi rasonyo.